Takhurok, bukhurok, chwng ei mato, o mato no nukha chwng chini Tripura ni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha je o jaga o no chwngno je kaisa fake joining khlaimani nukha. Fake joining khlaiwi Tipra Motha nake bai thangsinai tai kwrwikha, tabuk BJP government se ADC o achuk sinai hinwi samani. Norok nukha da dino oro khoroksa mokol nukya kana, bono flag no norok muitu da man, o kana tani dino khe thangwi chwngno sai tongya bo sai miya. Bono yango bank o phaima se bo, bank o phaima se romwi achuk da achuk da hinwi last o bo khe flag phuru bo sai miya. Latha sari tong bo latha romwi bono joining program khlai man nukha. Obo sekhe nokol khlaiwi sara Tripura o jara BJP khlai tongnai rok sudo nokol. Oboni bagwi ang bar bar sao, khobordar nokol hoite sabdan, agi megna video swijak tongma muitu da manbai siniya. Nokol hoite sabdan hinwi megna video swijak tongo. Nwng jesa phano nokol khaide, abo Jugantor biri no megna biri swnam rwphano megna biri hai ya, bini thokmani alada wngo. He, tobo jara megna biri thokjaknai rok. Jar jar oboni bagwino Tipra Mothani borokno nwng jesa phano nokol khai kha swbaina naidi. Chini kaisano chini je chini uansukmani hinkhe raja, rajano tongnai, rajano nwng jesa phano hinde, tani phano khibide, bwthar phano khibide, obo rajano raja tongnai. Nwng jesa phano bono huldi, rangchakno nwng jesa phano khlaidi, abo chamrwno kolomrwno singnai. Oboni bagwi obo City Gold ya, City Gold ni swnamjakya, je City Gold ni, City Gold hainai bwskang bo puila simse naithok last o khani somsom sumo sapta kaisa borok chehara sijagwi phaio. Oboni bagwino chwng sai mano, oro je BJP rok obo hai khe nokol joining khlaimani abo kunu dino sthayi ya. Borokno bwkha gele rwui vote nanani abo kunu dino ta uansukdi takhuk tai bukhuk song. Boni bagwino takhuk tai bukhuk song. Bubagra, bubagra dophani bagwi tabuk sai chukya. Tripura o joto Tiprasano thik khaimani pore tabuk chwng satta rajyo miliwi chwng kaisa seven sister thansa nani thang tongo. Oboni bagwino bubagra sao, ang tabuk sai chukya. Tabuk bono phan rwnani bagwi bubagra hai khe Tiprasani bagwi kebo hanang pinang khlainani hamya khlaina naikha khe sara North East thansa khlai bachanai. Obono bubagrani uansukmung. Oboni bagwino takhuk tai bukhuk song, chwng uansukmani je obo bubagrani kaisa uansukmung, sudu nokno simi chwng tini khwtwng rwmani sara Tripura o chwng obo hai khe joy mansak, je chini borok phaijak, borokno chwng khwtwng rwnani bagwi chwng ADC hapang uansugwi jotono chwng tabuk tiyar khaijak. Tini ni first ADC hapang khwtwng rwmani, tini ni first, oi command khlaimani chwng first, sara Tripura o obo hai kunu jaga swkang khlaima chwngno ta first khlai khwtwng rwnani thang tongo. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song, uanajaknai kwrwi, boni bagwi nokno bo sao, o khwtwng manma bai chini chini khom khumya, khwtwng manma bai chini chini nokno vote thangya, ekmatro chwng samani, dophano nwng, nini ani bwsa bwtwino nwng bobisot ni mwthang twlangnani hinkhai, chwng tai bui bai thokom jakya jak, bui bai phemlok jakya jak, nini bwsa bwtwi, nwng je kunu jaga phano, Agartala phano, bara tongthani, haini mwkhwtwng palthani, je kunu jaga phano hanang pinang khlaijakmani, lathi ustarjakmani, aboni ekmatro muk tongnani hinkhai, o bubagrani bisingtwi chwng mwthangjaknai takhuk tei bukhuk song. Miya kaisa belai khe uanama singsa. Miyani ghotna belai khe uanakha. Chini borok tom tom chaloknai miya tamo khlaikha Champaknagaro. Champaknagaro aswk bipod khiklaikha. Borok Champaknagarni o borok to chini wanjwi hinwi tongo, wanjwi. Bo tamo wngkha? Bono Agartala o ar ana hana hinwi gari reserve khaikha. Gari tom tom reserve khaikha. Agartala o thangwi Bortola sara guri rwkha. Guriwi dai rwma ba abo paikhe tongma bo to nukya paimani peti dajak. Peti bisingo tamo hwnle borok sini dajak. Borok dawai tamo khe a paikro, ani kisa rang sotun dola, ano rang 3500 de, rang bo 3500 nahar ka. Nahar bai paiye, nahar bai paiye, Khoyerpur hwnba borok bathaka, bathakai tongra de hine, peti thai thai hwnba baba a khini thangla, hai khe uansukha, hai khe uansugwi tamo khaikha, o ano, o peti bisingo mane peti bukcha chini kunu kwrwi bo naisingma naisingma hor wngkha. Horni 7ta jora naisingma bo bo kubui khe kubui. A tongo hwnba peti kwbangma dajak ba nai nai male borok se. Abono tamo khaikha hai khe khlaiya phasu phaiya phasu khe bo khulogwi naikha ta. Tamo a manwi ba phaiya a nainai kun hun kwrwi twi kochogwi tongkha borok simi dajak. Oboni bagwi takhuk belai khe uanamai kha khamo o borok bini je Bono rijak twlangmani aswk kosto khlai hor khlai a puisa mangnani koi. Phiya ba bono thokok rwui rani bo Khoyerpurni simi khali thangna borok phailiya. O swkang chini borokno thokok rwui tongo. Oboni bagwi joto takhuk tei bukhuk song obo hai yakni muk tongnani chwrai khwnai lekha pora khlai tini bebakno muk tongna hwnkhe Tiprasa, Tiprasano alada rajyo, Greater Tipraland swnamwi chwng rajyo chalok maya hwnkhe Tiprasano chwng tai obo hai yakni mukto khlai manya. Boni bagwi chwng tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk song, chwng oro khwtwng manma bai siniya, cholina nango, hai khlaina nango hwnphano khwtwng manma bai siniya. Phiya ba bubagrano norok salsa logi ma rwnai, bubagrani logi tongnai, bubagrani bisingtwi chwngno o dophano mwthangnani obono norok swbai ma tangnai takhuk bukhuk. Hai khe chini bobiswtni bagwi belai ondhokar wngwi thangnai. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song, chwng tini oro je bwskango sabo, sabo candidate wngnai, sabo wngya abo alada kok, phiya ba bubagra je borokno tongo, je borokno o area ni bagwi ADC election wngkhe bonono chwng Tipra Mothao naiwi bubagrano obono chubamani hwnwi chwng bono sakki phunugwi binino chwng samung mangnai takhuk tongo. Haiya hwnkhe, haiya hwnkhe ang nono sao, o jang sajing samhai, nokol wngnai rok, nukha na chwng, nokol wngnai thomogwi, oro vote painani hwnwi, kwbangma, oro samung khlai, oro nokol khlai chwng nuk tongo. Oro khoroksa khoroknwi jara BJP khlai tongnai, norok bo tini khlai narwk di, norokni bwkhao, norok BJP bo khlai di, norok BJP o vote diya, norokni bwkha agini chwng sai mano. Dophano thokokjakmani, dopha samungjagmani, borok bebakno sijak. O swkango oroni khoroksa je ang kebro bumung khogla BJP khlainai phone twi sahoro. Chwng haino choli drop da mano hwnwi chwng je BJP khlai tongo, chwng BJP o vote riya do hwnwi sao. Chini borok soi soi jara khlai tongnai rok hwnkhe, kuno dino je uansuknai rok hwnkhe, borok kuno dino BJP o vote riya. Boni bagwi takhuk tei bukhuk, o bororokno naisigwi, oro pun manani, wak manani, tok manani, area se chwng chalok tongo, bilai se chini yago hwnkhe, sabo laro tei chalok naiba, chwngno jotono chalok tongnai. Boni bagwino chwng tini ma sao, norok muitu manarwnai, bubagrani bisingo chwng mukto wngnai, bubagrani bisingo dophano phiyok manai, bubagra kwrwi hwnwi chini dophano nainai tei kebo tonglak. Oboni bagwi kha kha rwui chini bubagra je samung khai tongmani bubagra o dophani bagwi chini khogwi muktwi sokorwi khlai tongmani no chwng bono logi sorinai. Bishes khlai bwrwi rok tei bwsai mano o ha, o ha chwng kunu dino obo babu, babuni ha hwnwi obo amani ha, ha ama hwnjago. O hano rokha khainani hwnkhe tini ni je o bwrwi bodol rok bachama hai, thansa wngma hai, kono bwrwi jodi thansa khe bacha khai, chwng oboisoi chini o hano kiphilwi mannai. Obono ang paithago kok mano sanai, chwng tini o khwtwng mankha, obo bai chini kha kochom yaui je nini manthai, joto kisu manthai, obono chwng rwi tongnaino khwtwng mannai, hai phano chwng o jagao chwng khe oro area o twma khlaijak, broiler tok bai, hai khe layer tok bai jago, wansa bari hwnkhe, jara je chini oro khora kom phano rang di phano hwnkhe borokno khe tam khai, bongno rang khe scooty bago. Borokno hwnkhe scooty chini khe tamo, o chini oro hwnkhe jara khorano khe latha simi bago. O khorano hwnkhe latha, borokno khe direct scooty tin chaka jak scooty rwo. Boni bagwino chwng bubagrano 2028 o Tripurani Tiprasani bagwi mukhyamantri swnamnani bagwi jotono ma sai tongnai takhuk tei bukhuk song. Bubagrani imangno success khlaina hwnkhe o dophani jotto borok thansa wngwi ma bachanai. Ang tei aswk kok saya, tini kok khnanani hwnwi hwnphano karon norokno salthanai, chwng jotto borokno khwtwng rwna tei onek hor wngwi mano, oboni bagwi taisa jottono kha kaham hamjakmung narwgwi Bubagrani bisingtwi o dophano phiyoknai, o dophano Bubagrani bisingtwi chwng yok samanani swmai tangwi jottono nogo kiphilwi hwnwi ani kisa kok samani aswkno jottono hambai, jottono khulumbaikha. Tipra Motha long live, bwrwi bono long live, sikla phan long live, hambai.